Nyob zoo os, hnub no rov qab los ntsib Nkauj Lig dua thiab na. Hnub no Nkauj Lig yuav los qhia peb mus kho peb daim duab uas peb yuav coj mus pauv peb qhov nab pus clip video nyob rau hauv YouTube na yom. Nkauj Lig twb los qhia peb mus pauv peb qhov nab pus clip video lawm, tab sis mas ho tshuav tsis tau los qhia peb mus kho peb daim duab hais tias yuav kho li cas nws thiaj li yuav mus haum rau peb qhov nab pus clip nyob rau hauv YouTube na yom. Ua ntej nej yuav mus saib, thov nej pab nias like, nias share, nias subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ rau kuv thiab na. Thiab tshuav qhov twg kuv qhia tsis tau zoo thiab qhov twg nej tsis nkag siab los nej comment tuaj kuv mam li qhia ntxiv thiab na yom. Ua ntej tshaj plaws peb yuav mus kho peb daim duab, peb yuav tsum tau npaj peb daim duab cia na yom. Peb daim duab peb npaj cia ntawd nws yuav tsum yog daim duab thaij rov tav na yom, txhob yog daim duab thaij sawv ntsug. Yog hais tias koj xaiv daim duab thaum thaij sawv ntsug lawm, thaum koj mus kho nws yuav muaj kab dub dub nyob tom phab tav, nws yuav tsis zoo nkauj na. Ces koj yuav tsum tau xaiv daim duab thaij rov tav, sij hawm thaum koj mus kho lawm nws thiaj yuav tsis muaj kab dub dub nyob rau tom phab tav nws, thiab nws thiaj li yuav mus haum rau lub nab pus clip nyob rau hauv YouTube na yom. Ces nws yuav tsum yog daim duab thaij rov tav. Thaum koj xaiv koj daim duab lawm, koj yuav tsum xaiv daim duab phaj phwb lees tom no kom nws tsis txhob muaj khoom vaj khoom tsev yom. Yog hais tias koj xaiv daim duab tom qab no nws muaj muaj khoom vaj khoom tsev, sij hawm thaum koj mus sau ntawv rau lawm nws yuav tsis zoo nkauj na yom. Thiab koj yuav tsum xaiv daim duab koj nyob tom ib sab no, thaum koj mus sau ntawv lawm nws thiaj li yuav muaj qhov chaw rau koj sau ntawv. Daim duab koj nyob rau hauv nruab nrab no los nws yeej tau ib yam nkaus thiab na yom. Tab sis yuav tsum yog daim duab ib nyuag me aiv zog, thaum koj mus sau ntawv rau ob phab no lawm, nws thiaj li yuav muaj chaw rau koj sau ntawv na yom. Yog li ntawd peb mus saib ua ke lawm. Tren, los txog ntawm kuv lub nab cov xov tooj lawm na. Ua ntej tshaj plaws peb yuav tau nkag mus hauv lub app KineMaster ntawm no yom, phwj mus kho peb daim duab yuav coj mus pauv peb qhov nab pus clip video nyob rau hauv YouTube ntawm na yom. Nkag hauv lub app lawm. Pw, nkag hauv maiv buam na. Ok, xaiv 16:9. Yog vim li cas peb thiaj xaiv 16:9 yom? Vim hais tias lub nab cov hauv YouTube nws yog 16:9 na yom, sij hawm yus coj mus tso lawm nws thiaj li yuav tsis muaj qhov khoj xim dub dub nyob tom ob phab tav no na yom. Tim rau net pais. Ok, thaum no ces mus xaiv yus cov duab. Kuv yuav xaiv ob daim na yom, pos kab tib mas au ib daim xwb tab sis mas hnub no kuv qhia nej ces kuv yuav xaiv ob daim na. Ok, los kho koj li duab rau na yom, koj yuav kho koj daim duab ces koj los tiv kom daim duab nws tawm kab daj daj tso. Ok, thaum tawm li no lawm ces los nkag lub ntawm no. Pwb rau. Ok, thaum no koj saib koj daim duab yom, nws yuav muaj ob kab dub dub tom phab tav no na. Ces koj los tiv rau koj daim duab no lawm ces koj muab koj tug ntiv tes no los swb kho koj daim duab no na yom. Muab tug ntiv tes no maj mam swb. Ok, thaum no ces lub khoj xim dub tom phab tav yuav ploj lawm. Thaum koj kho tau li no lawm ces koj los kut maiv thauj. Ok, kut maiv thauj lawm ces los tiv maiv thwj rau. Ok, thaum no ces mam li los sau ntawv rau. Thaum koj yuav sau ntawv koj yuav tau nkag mus hauv layer, nkag mus hauv tus thi tus a xom na yom. Ok, ces los sau ntawv rau. Qhia, ok, kho duab. Ok. Ces peb los pauv xim rau. Pauv xim ces los lawm lub hu plaub ceg ntawm no. Ok. Nyob ntawm saib nej nyiam xim dab tsi yom, Tab sis ntawm kuv ces kuv au xim ceeb ceeb nws thiaj li pom zoo na. Ok, rov qab tiv thwm rau, rov qab nkag hauv layer, nkag ntawm tus ob txhom. Kho duab nab pum, nab pum clip yom. Ok, thaum no ces los pauv xim rau, rov qab nkag ntawm lub hu plaub ceg dawb dawb sab tim no, pwb rau. Ok, kho duab nab pum clip YouTube no yom. Tshuav tus YouTube rov qab nkag hauv layer, nkag ntawm tus T. Ok. Pauv xim rau. Ok, thaum no yog hais tias koj xav mus tso sticker tso ub no rau koj daim duab ces koj rov qab nkag mus hauv layer, ces nkag hauv sticker. Ok, tso tus no rau na yom, tus no ntxim hlub kawg. Ok, tiv thwm rau. Koj xav tau tej li cas los tau na yom, nyob ntawm koj nyiam, kho kom nws daim duab, kho kom koj daim duab nws zoo nkauj yom. Tau tej nyob ntawm yus nyiam, yus yuav tso kab tus tso dab tsi tso txhua yam laib tag nrho yom. Ok, mus saib daim tom ntej no. Ok, daim no tiag tiag mas nws ua ib daim xwb na yom, tab sis mas hnub no kuv los qhia rau nej ces kuv yuav kho ob daim na. Ok, los tiv kom daim duab nws tawm kab daj daj li no na yom. Ces mam li los nkag lub thib ob ntawm no, tiv rau. Ok. Tiv rau ces mam li muab ob tug ntiv tes no los maj mam swb koj daim duab kom nws loj loj. Ok, tiv mais thauj rau, tiv thwm rau. Ok, thaum no ces mam li los sau ntawv rau, nkag hauv layer, nkag ntawm tus ob txhom, ntawm tus T, kho duab. Los pauv xim rau ces nkag tim ces kaum, nkag tim ces kaum lub hu plaub ceg xim dawb dawb no. Ok, tiv thwm rau, rov qab nkag hauv layer dua, nkag ntawm tus ob txhom. Nab pum clip. Ok, los pauv xim rau, tiv thwm rau. Ok, rov qab nkag mus hauv layer, nkag ntawm tus T dua, sau tus YouTube rau. Ok, los pauv xim rau. Ok, thaum no ces mam los saib koj cov ntawv, yog tias nws tsis zoo nkauj na yom, ces koj xav pauv kom nws tus ntawv nws zoo nkauj ces los tiv li no. Ces nkag mus ntawm tus es loj thiab es me no, pwb, ces nws yuav muaj cov ntau ntau li no rau koj xaiv yom. Ces nyob ntawm koj nyiam saib koj nyiam tus tes ntawv twg na yom. Ok, tus twg thiaj li yuav zoo nkauj na. Tsim tus no. Ok, rov qab nkag mus hauv tus es loj thiab es me. Tiv rau, ok. Kab tso toj no, nkag hauv tus es loj thiab es me yam qub. Tiv rau, ok. Thaum no ces tau lawm na yom. Ok, yog tias koj xav tso sticker tso dab tsi rau ces rov qab nkag mus hauv layer no dua. Nkag mus ntawm sticker. Ok, tso lub no los. Ok, tso nyob rau qhov ntawm no. Pib zoo nkauj zuj zus tuaj na thaum yus kho tau li no na. Tiv thwj rau. Ok, rov qab nkag mus hauv layer, nkag ntawm sticker. Ok, au qhov ntawm no los. Ok, tiv thwj rau. Ok, thaum no koj mam li los saib. Yog koj hais tias, ub, kuv tsis nyiam tus ntawv xim liab, yuav pauv xim no na yom, ces koj mam li rov qab los tiv rau kab ntawv. Kab ntawv nyob ntawm no na yom, yog hais tias koj yuav pauv xim rau kab twg ces koj los tiv tiv kom nws tawm kab daj daj li no tso na yom, ces koj mam rov qab nkag mus tim lub plaub ceg tim no. Ok, pauv ua xim dub. Tiv thwj rau. Ok, xim dub kuj zoo nkauj kawg thiab. Nej nco ntsoov hais tias yuav pauv xim los yog tias yuav kho yus cov ntawv na yom, ces los tiv kom nws tawm kab daj daj li no tso, ces mam los tiv lub hu plaub ceg tim no. Ok, tiv. Ok, xim daj tsis pom zoo, pauv xim kom pom tseeb tseeb na yom. Ok, tau li no lawm xwb na yom. Yog hais tias koj saib koj hais tias ok, tau li no lawm xwb ces koj los nias rau lub ntawm no, tib nias li no. Ces mus xeb ntawm kab thib ib, tib nias rau. Ok, li no xwb ces yuav laib koj daim duab lawm na yom. Ces nws yuav mus nyob nrog koj cov duab tod lawm, ces sij hawm koj tso koj qhov video mus rau hauv YouTube lawm ces koj mam muab daim duab no coj mus tso lawv qab rau na yom. Ok, tau li no lawm xwb na. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej saib tag lawm nej yuav pab nias like, nias share, nias subscribe rau kuv thiab na. Mam li sib ntsib dua clip tshiab na.